Prenipha Inkora Sirkebar ni Karbengla Autonomous Council Secretariat New Building Meeting Hall along Non Malom Kahurisai Purtimia Kemangpen Karbenglonga Radapan Akejoy Pen Lagisi Longlepata Keron Ponji Aputak Karbengla Autonomous Council along Land and Revenue Kelangchari Secretary in Charge si Imtaropen Lamthe Kepaklangpon Pirangkia Mailong si Imtaropen Kanijipon ke Karbengla Autonomous Council pen Karbenglonga Radapan Akejoy pen Kecheng Siap Harman Lakisi Longlepata Ronponpo Pangso Pi Putot Lakisi Ronpontupo Pangrumpet pen Lakhini Longlepata Ronponpo Ito da menapan chiripo ansi council pen patik ponchot lapen longlia dang theotu mate chiripo pen abad longlepata selamji pulote tangka chipidu nang chipusi ningjepong longlepata radari deng lelote ason government scheme chudeng dun longpo lapen council atum sitame revenue longpo bangso longlepata laki Karbiang longalong kedo khaibari mate indigenous tribe atuma phansi pipon choji Karbi pijon si banga khai pen chepa chor chepa rup do kok pulote hala bangso karbi pike longle ke longje chokong avelupu isi amai long ka cheparai tang atengsi klempon lo 1952 land revenue la pen 1959 land transfer aron egg rules atengsi klembom luputa lamthe paklar po longle pata keron ponjiar ni ke pangdak pon atengki ke bangji phaikuni ni phai kep arni amri lc apartment bai thalangso serdihuna klam alongsi ron ponpo Phaikuni ni phai crazy arni rongkhang LAC apartment dong kamukam stadium dong kamukam alongsi ron ponpo Phaikuni ni phai inkoira pho arni Hauraghat LAC apartment dokmoka higher secondary school pathuak lam alongsi ron ponpo Phaikuni ni phai inkoira trok arni Bokajan LAC apartment Japra langso cultural complex alongsi ron ponpo Lapen Phaikuni ni phai inkoira trok si arni ke Dipu LAC angkang apartment taralangso President Phil alongsi Radapan Akejoy pen longlepata Ronpon Popusi Secretary Taro Sangho Pirangkia Mailong Pangdakpon. The Council Land Revenue Department pen Pining 2024 nitumisi Kemang Pondo Rada Tumapan Pata Keron Jipu Lake 1 lakh Lapen Ansose non mat ke 1 lakh pulo first phase ta second phase pen gaitum lakh ni an Pata Ronji Ni tumhan council authority atum hukum nang pila puhalo jaya 1 lakh apataro nang po first phase second phase or 1 lakh in total ke 2 lakhs lo lake tumi pini akam kali aprang daron bom lo 2013 alon pen cheng si ju 2023-24 anta prai lakh ni so se bang atam do lagi nili period kali nili geningkan siwat langli joint secretary Mr. Pensing Rongpi alang lita lakni bak sosichot pataron lo lase pining pon ke manga bang lapuhan lo niritum keron ponji la keritum dak indigenous inglong asotum apansi itum ron ponji ke dobarim aku pen ke dotum atau situm ron ponji lapen elitum free of cost Tangta korcha nang nilo rada tum jiripoan ke tum free lo lagi pen ko mani yang si longle pelang thiu tum do jiripo tak atam de chat polo tangte ni tum hala bangge hoido lang tum ki kaman bangge chipinang kop po sitame jiripon ke lake pinang nilo pen ni tum la bangso pata keron pen isi government panta lido Barat Pantali itu, akhirnya tum yang si pata bedat produk teh, rata tum kopini loan cuani pustame longle mortgage athai bedat po, nolom ke loan ke anta mortgage nangko, lasi longle ke duit nih, tapi aku central scheme mokha, pata we produk teh tum awas aja longle, jenaba non hidido pustame sok tame jom long bedat po, pata we tum ke, akhirnya pata duit nih registration tak kuridu naik, tapi pensiun taksi nitum PM Kisan pudo agriculture pen data central pen poisa farmers tumpan kerondo kata longli pilang dunai sini tum lanon authority tum hukum nang ke toike ni tumpan lakni apataro nai pusi ni tumpan hukum nang tolo lasi Pirangkia Mailong Joint Secretary Tensing Rongpi ARO Pinchongkro Executive Engineer Mijikro Atum Chitongdo
News Report Karbi Anglong Live